Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче муниципалитетсем социаллӑ тытӑмри тата экономикӑри иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Чылай района республика Пуҫлӑхӗ хӑй ҫитме тӑрӑшать. Кӑҫал пуринчен малтан ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсене Вӑрмар районӗ пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев халӑхпа тата район ертӳҫисемпе паянхи чи ҫивӗч ыйтусене, ҫӗрсене регистрацилессине тата сӗт хакне йӗркелессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Чи малтанах Михаил Игнатьев районти тӗрлӗ предприяти-учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма тата халӑхпа тӗл пулса калаҫма тӗллев лартрӗ. Аванпром пӗрлешӳ шыв пӑрӑхӗсем кӑларас енӗпе ӗҫлет. Тавара Раҫҫейӗпех сутаҫҫӗ. 20 ҫын вӑй хурать кунта. Конӗмпе ҫакӑн пек ҫак сӑнӑпкӑнччӗ та. Ҫӗнӗ илесре. Йӗркеллӗ. Республика Пуҫлӑхӗ, министрсем Вӑрмарти историпе таврапӗлӳ музейне ҫитсе курни кӑҫал ҫак тытӑма пысӑк тимлӗх уйӑрассине систерет. Урӑхла пулма та пултараймасть. Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ-ҫке. Музей пуянлӑхӗ культура учрежденийӗнче ӗҫлекенсен тивӗҫӗ ҫеҫ мар, экспонатсене халӑхпа пӗрле пуҫтарнӑ. Культура центрӗнче юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илни те районта пултарулӑх тӗрлӗ енлӗ пулнине пӗлтерет. Юрлатӑр, хутшӑнатӑр. Пурӑнас килет. Пурӑнас килет, юрлас килет. Ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ? Хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ. Или кӑштах кахалтарах-и? Ҫук, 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 пуҫларӗҫ. Ял хуҫалӑх район экономикинче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа ларура ҫак ыйтӑва уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр тыр-пул тухӑҫӗ вӑтамран 17 центнерпа танлашнӑ, 27 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Ҫӗрулми вара 47 пин тонна, иртнӗ ҫултин 70 проценчӗ ҫеҫ ку. Сӑлтавӗ – ҫанталӑк япӑх пулни. Ҫапах та администраци пуҫлӑхӗн Константин Никитинӑн шучӗпе, паянхи технологипе усӑ курсан, йӗркене ҫирӗп пӑхӑнсан самай пысӑкрах тухӑҫ илме май пур. Акӑ хӑш-пӗр фермер хуҫалӑхӗнче тыр-пул тухӑҫӗ 33 центнерпа танлашнӑ, ҫӗрулми вара виҫҫӗре яхӑн центнерпа. Шӑварӑнакан лаптӑксенче 500 центнера ҫитнӗ. Михаил Игнатьев халӑхран сӗте паян миҫе тенкӗпе пуҫтарнипе те кӑсӑкланчӗ. 15-мӗш декабрьччен Кӗтеснер ялӗнче пирӗн илнӗ 17 тенкӗпе, 17 тенкӗпе. Унтан килсе тухрӗҫ Козловкӑсем. Осем сразу ҫав кунах 22 тенкӗпе илме пуҫларӗҫ. Ик канашсем те 22-пе. Тепӗр ик кунтан кун сиктерсе илеҫҫӗ пирӗн 23-пе. Паянхи кунччен ӗнер ирхине панӑ эпир 23 тенкӗпе. Паянхи куна хуҫалӑхсем 25, 26 тенкӗ Кашни литр сӗтшӗн укҫа илеҫ. Жирность сӗтре виҫҫӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент пулмалла. Ҫавӑнпа та илекенсем паянхи куна пахалӑх енчен тӗрӗслеҫ пулсассӑн сирӗн пахалӑхшӑн укҫине ыйтма пуҫлас пулать. Вӗсем ялта пурӑнакан ҫынсен сӗчӗ, жирӗ питӗ лайӑх. 4%, тӑватӑ ытла процент. Ҫана вӑл каялла шутласассӑн виҫҫӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процента Сирӗн паянхи куна 25, 26, 28 тенкӗне ҫитсе кайма пултарать. Районта муниципалитет пурлӑхӗпе тата пушӑ ҫӗрсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса бюджета пуянлатма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли вара чи малтанах вӗсен хуҫисене тупмалла. Ҫӗрсене регистрацилес енӗпе Вӑрмар районӗ кайрисенчен пӗри. Хӑшӗ-пӗри ку енӗпе мӗншӗн пачах та ӗҫлемест? Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен хурав тупӑнмарӗ. Михаил Игнатьев ыйтӑва виҫӗ ҫулта татса памаллине аса илтерчӗ. Ку нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр панӑ май та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ 32 ҫемьерен 23-шӗ ҫурт тума тытӑннӑ ӗнтӗ. Черетре тӑракансем те пур-ха. Чылайӑшӗ поселок ҫывӑхӗнче илесшӗн. Ҫавна май район центрӗн чиккисене сарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Пӗлтӗр республикӑра 34 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх налук пухнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен улттӑ тулли те вуннӑмӗш процент пысӑкрах. Кун пирки Федераци налук службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Федераци бюджетне 11 миллиард та 200 миллион ытла укҫа хывнӑ. Республика бюджетне те тупӑш кӗнӗ 18 миллиарда яхӑн. Иртнӗ ҫулхинчен 9% нумайрах. Вырӑнти хыснана 5 миллиард ытла укҫа кӗнӗ. Пӗтӗмӗшле калӑпӑшӑн 28 проценчӗ Хушма хак ҫине тивекен налук 29 проценчӗ уйрӑм ҫынсен тупӑшӗнчен, вунулттӑшӗ усламран илекен налуксем, пурлӑхшӑн тӳлеттерекен налуксемпе акцизсен тӳпи те курӑмлӑ, вӑл 12 тата 7 процентпа танлашнӑ. Чылай чухне аварисен тӗп сӑлтавӗ яваплӑха туйманнинче. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче те паян иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Аварисен шучӗ чакнӑ, вилнисен тата аманнисен йышӗ те пӗчӗкленнӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 2000 ытла авари пулнӑ. 250 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, икӗ пинӗшӗ аманнӑ. Инкек ытларах чухне водительсен айӑпӗпе пулнӑ. 18 проценчӗ ҫул урлӑ каҫакансен тимсӗрлӗхне пула, 17-шӗ ҫул-йӗр пахалӑхӗ начаррипе. Саккуна улшӑнусем кӗртеҫҫӗ, ӑна ҫирӗпрех тӑваҫҫӗ пулин те руль умне ӳсӗрле ларнӑ тӗслӗхсем пурпӗрех пур-ха. Уголовлӑ майпа явап тыттарма пуҫласан лару-тӑру улшӑнасса шанаҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче. Хӑш-пӗр водитель вара ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха чакармасть, хирӗҫ килекен транспорт енне тухать. Ҫакӑ пӗтӗмпех авари патне илсе ҫитерет. Республикӑра ҫул урлӑ каҫакан ачасене таптанӑ тӗслӗх те нумайланнӑ. Сӑлтавӗ тӗрӗс мар каҫнинче. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ кӑна мар, шкул та яваплӑ. Вӗрентекенсен ачасене ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки лайӑхрах ӑнлантармалла. Шӑпӑрлансене машинӑсем ҫине ятарлӑ пиҫиххипе ҫыхмасӑр лартнӑ тӗслӗхсем те чакмаҫҫӗ. Ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Паян Ҫӗмӗрлере вырӑнти депутатсем хула администрацийӗн пуҫлӑхне суйланӑ. Ертӳҫӗ пуканӗшӗн виҫӗ ҫын кӗрешнӗ. Вӗсем Республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Леонид Лукин, Ҫӗмӗрле район администрацийӗнче яваплӑ ӗҫре тӑрӑшакан Владимир Казаков тата вырӑнти шалти ӗҫсен пайӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Любовь Дмитриева. Конкурса хутшӑннӑ кандидатсен программисене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн комисси ҫӗнтерӗве полици полковникне Любовь Дмитриевӑна панӑ. Паян ҫак йышӑнушӑн хула депутачӗсем те сасӑланӑ. Шупашкарта вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра шӑнса пӑсӑлнӑ ултӑ пине яхӑн ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 74 проценчӗ – ачасем. Ик эрне каярахпа танлаштарсан чирлисен йышӗ 86% ӳснӗ. Кӑтарту уйрӑмах Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш тата Ҫӗмӗрле хулисенче пысӑкланнӑ. Тӗп хулара шӑнса пӑсӑлнӑ 3000 ытла ҫынна шута илнӗ. Чирлисен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Чире пула республикӑри шкулсенче вӗренекенсен вӗренекен ачасенчен пӗрре тулли 70 проценчӗ, садиксене ҫӳрекен шӑпӑрлансенчен пӗрре тулли 20 проценчӗ пӗлӳ ҫуртне каяйман. Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсене карантина хупнӑ тӗслӗх пулман. Статистика тӑрӑх ытларах чухне ҫул ҫитмен ҫамрӑксем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран хӑнӑхман организм хӑвӑрт парӑнать. Сывалма тухтӑрсем витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ҫиме хушаҫҫӗ. Енчен те йывӑр чирлесен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Вӗсем пирӗн пек ҫынсемех, анчах ҫут тӗнчене илемӗпе ҫут тӗнче илемӗпе киленеймеҫҫӗ, хӗвел ҫуттине те кураймаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем вара нимрен ытла туйма-сисме пултараҫҫӗ. 1824 ҫулта Франци ҫынни Луи Брайль куҫ курманнисем валли хӑйне майлӑ шрифт шутласа кӑларнӑ. Ҫӗнӗ ҫырулӑха пуҫарса яраканӗ 205 ҫул тултарнӑ ятпа Чӑваш наци библиотекинче кӗнеке куравӗ уҫӑлчӗ. Виҫҫӗре чухне Луи шӗвӗр ҫӗҫӗпе куҫне тӑрӑнтарнӑ хыҫҫӑн яланлӑхах суккӑр тӑрса юлнӑ. 10 тултарсан арҫын ачана Парижри куҫ курманнисен институтне илнӗ. Кунта ун чухнех ятарлӑ ҫырулӑхпа усӑ курнӑ-ха. Анчах пӗчӗкскерсене картона шӑтарса тунӑ пысӑк саспаллисене вулама йывӑр пулнӑ. Нумай ӑслӑлӑхпа кирлӗ кӗнекесем ҫитмен. Мӗн илтнине вара пуҫра тытма тивнӗ. 1824 ҫулта 15-ри Луи ҫӗнӗ мел шутласа кӑларнӑ. Пӑнчӑсемлӗ мӑкӑртса тунӑ ҫырулӑх. Вӑл икӗ вертикальлӗ ретрен тӑракан пӗчӗк путӑк пулнӑ. Унӑн сылтӑм ретӗнче пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ хисепсем, сулахайра тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ. Ҫакӑ 63 тӗрлӗ комбинаци тума май панӑ. Луи Брайль хӑй те куҫ курманнисем валли кӗнекесем, музыка произведенийӗсем те ҫырнӑ. Вӑл пурӗ те 43 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулсан та ҫак кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗм вӑй-халне пӗр шелсӗр хӑйӗн пекех йывӑр шӑпаллӑ ҫынсене пулӑшма янӑ. Брайль ҫырулӑхӗпе паян та усӑ кураҫҫӗ. Тӗрлӗ чӗлхепе кӗнеке-журнал, нота кӗнекисем пичетлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех куравра ҫӗнӗ ҫырулӑх пуҫарса яраканӑн пултарулӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекесем те, куҫ курманнисем валли ытти хатӗр те пур. Курав кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Халӑха культурӑна явӑҫтарас, ӑна хаклама вӗрентес, историе упраса хӑварас тӗллевпе кӑҫалхи ҫула культурӑна халалланӑ. Чӑваш Енре унӑн элемне хатӗрлемешкӗн конкурса ирттерчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ Красноармейскинче пурӑнакан Александр Казаков пулса тӑчӗ. Унӑн ӳнер лаҫҫине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Александр Казаков мӗн пӗчӗкрен ӳкерме кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та вӑтам пӗлӳ илсен Шупашкарти ӳнер училищине вӗренме кайнӑ. Унтан вӗренсе тухсан ҫамрӑк специалиста Красноармейски районне ӗҫлеме янӑ. Трактор хӗнче вӑл 25 ҫул ытла ӗнтӗ кун кунлать. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗпе аппаланать. Картинӑсем ӳкерет, ытларах живопиҫе кӑмӑллать. Районти культура ҫурчӗн сценине илемлетме пулӑшать. Ҫыравҫӑсен кӗнекисем валли тӗрлӗ иллюстрацисем хатӗрлет. Александр Казаков хӑйӗн сӑпайлӑхне пула халиччен республика шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнман. Кӑҫал вара ав тӳрех ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине, унӑн пурнӑҫне пӗр элемре пӗтӗмпех кӑтартасси паллах ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе тытӑниччен Александр Анатольевич чӑваш тӗррин пӗлтерӗшне, унӑн вӑрттӑнлӑхне тӗпченӗ. Вӑхӑчӗ те нумаях пулман, пӗтӗмпе те икӗ эрне ҫеҫ. Культура ҫулталӑкӗн элемӗн эскизне ӳнерҫӗ тӗлӗкре те хатӗрленӗ. Хӑш-пӗр чухне вӑранса кайса шухӑша блокнот ҫине ӳкерни те пулнӑ. Вун-вун эскизран Александр Казаков виҫӗ элем хатӗрлесе комиссие ярса панӑ. Ҫак эмблема ҫинче кунта мӗн чӑвашӑнне пуласлӑхне ӗлӗкхи культурӑн ӗлӗкхи йӑли-йӗркисене кӑтартасшӑн пултӑм. Варринчи элеменчӗ ҫинче илсессӗн кунта пирӗн ҫакӑнта виҫкӗтеслӗ ҫавӑн пек сарӑ тӗслӗ виҫкӗтеслӗх вӑл орнамент элеменчӗсем ҫинче вӑл ӑнлантарса парать. Чӑвашӑн пирӗн кил-ҫурта, кил-ҫурт, и ҫак пӗр кил-ҫуртра эпир пурӑнатпӑр кунта виҫӗ тӗрлӗ пӗр, хотя пӗр тӗрлӗ чӑвашсемех, но кашни хӑйсен тӗрлӗрен отличие пул темелле. Вот тури, анатри Вирьялӗнче хутӑш. И вӗсем пурте ҫак пӗр лини объединяют, вӗсем пурте пӗр пӗр ҫӗршывра пӗр шухӑшпа пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ эпир. Ӳнерҫӗн пуҫа пырса кӗнӗ чи пӗрремӗш шухӑшӗ мала тухнӑ. Александр Анатольевич хӑй вара виҫҫӗмӗш эскиз ҫӗнтерессе шаннӑ. Вӑл туллирех те тӗплӗнрех пулса тухнӑччӗ тет ӳнерҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗн те татах тӗплӗнрех темелле. Кашни культура элементне кӑтартас килчӗ кунта вот. Ҫеҫ хӗвел йӗри-тавра, пирӗн чӑваш ҫӑлтӑрӗ йӗри-тавра ҫак мӗнсем элементсем ҫаврӑнаҫ пӗр-пӗринпе. Александр Казаков мӗн ачаран чӑваш йӑли-йӗркипе, рунӑ ҫырулӑхӗпе интересленнӗ. Ҫавӑнпа та стендсем тунӑ вӑхӑтра культура ҫурчӗсене илемлетнӗ чухне ҫак эрешсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Трак тӑрӑхӗнче иртекен кирек мӗнле уяв валли те Александр Казаков декорацисем хатӗрлет. Ҫавӑнпа та ӑна тӑван тӑрӑхра хисеплеҫҫӗ, унӑн ҫӗнтерӗвӗшӗн те ҫав тери савӑнаҫҫӗ. Халӑха пулӑшать. Эпир пӗрле ӗҫленӗ май, нумай ҫул ӗҫленӗ май, вӑл пире ялти ҫынсене те мӗнле япала ыйтсан та вӑл пире туса пама тӑрӑшать. Эпир унпа савӑнатпӑр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынпа хамӑр районта мӗнле праҫниксем, мӗнле пултаруллӑ акатуйсем, хӗллехи зимний праҫниксем вӑхӑтра вӑл пире эмблемӑсем туса пама хапӑлах тӑвать. Александр Казаков хатӗрленӗ культура элемӗ республикӑра пурӑнакансене хамӑр ӑс-хакӑл пуянлӑхне аталантарма, несӗлсен йӑли-йӗркине хаклама, ӑна юратма хистессе шанас килет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Хӑйне евӗрлӗ ыттисенни пек мар шашка тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк тупма йывӑр халӗ. Чылай ҫӗрте вӑл питӗ хаклӑ. Кӗрӗк тӗнчи ярмӑрккӑра вара темӗн тӗрли те пур. Унсӑр пуҫне ҫак япалана кашниех туянма вӑй ҫитерӗ. Тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр. Хӗллехи сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑ тумтир тӑхӑнма пурте ӗмӗтленеҫҫӗ. Пикесем хальхи вӑхӑтра ытларах шашка тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах паха тирлӗ, тӑхӑнма меллӗ тата сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑтакан кӗрӗк тупма йывӑртарах халӗ. Чылай чухне сутуҫӑсем тавара лайӑх фирма ҫӗленӗ тесе улталаҫҫӗ. Ҫитменнине ӑна хаклӑрахпа сутма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрӗк тӗнчи ярмӑрккара вара паха тиртен ҫӗленӗ кӗрӗксене ҫеҫ сӗнеҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкара, химиксен культура керменне чӗнеҫҫӗ. Вӗсене кӑрлачӑн 21-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 3-мӗшӗччен йышӑнӗҫ. Ярмӑрккара 2000 ытла тӗслӗх. Чаплӑ та хитре кӗрӗксем куҫа илӗртеҫҫӗ. Сутуҫӑсем сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ тумтире те сӗнеҫҫӗ. Ӑна туянсан хӗллехи шартлама сивве аванах чӑтса ирттерме май пур. Ярмӑрккара 40-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗшченех пур, хаксем ҫыртмаҫҫӗ. Сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке 9000 тенкӗпех туянма пулать. Кӗрӗксен ярмӑркки пурне те хапӑл. Адресӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Винокуров урамӗ 12-мӗш ҫурт. Вуннӑран пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет.